O tangi Khrista yangthsa roba khanglang. Khrista sayinglanü hiba mungmung khyücho nü mungre. Mungmung alange, jamarüti jangshi kanyamung thüro mung rocho. Jamachanü mungmung hi Sangtam liza mungcho. Hiba tsüti mungmung ko Tsingrangnü müwajüng. Nengse nengkong totacho. O tangi Khrista yangthsa roba khanglang. Khrista sayinglanü hiba mungmung khyücho nü mungre. Tsingrangnü müwajüng. Nengse nengkong totacho. O tangi Khrista yangthsa roba khanglang. Khrista sayinglanü hiba mungmung khyücho nü mungre. Ihsa de langnü mah azingka shakira kire. Hi Abüdongba-nü külüpcho nyümong, ihsanü anengse jo hütsüla künyang dalong. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Psalm number 118, verse 24. Apüm te anyang nyatsa. Akhudiba ihsa akülüpba Tsingrang khyang anengse ko adichi ai thapam jüre, nyümong atsa, bekhyah atsa, akang atekhi ihsa khyang müwajüba khanglang. Roh-i dusi ihsa shifülonü, hiba tsüti monung tsü, tsatsa atsa nyümong atsa müwajücho nengdang. Akhudiba Tsingrangba khyang anengse ko adichi ai thapam jüre. Hila jiring chonü ihsa mumung au, azi Engineer D Sao, Additional Chief Engineer, NBWD, ko hila alümching turütinü nüba khanglang, aza azi, ashu amünyi lanü, ihsa suro nyitsarüti khütoi roko, nührü apüm khyang künyangsenü kihchore ko, mumung amüi salam apüm te si yochitire. Anyüba Yangzidong Union Dimapur, 2024 mumung kapchi, metro, kudinye, third mumung, bekhyah thüre, mütüm Nagaland Bamboo Resource Center, 6 Mile Dimapur. Mumung au, azi Engineer D Sao, Additional Chief Engineer, NBWD. Langnü alobi Akola S and alobu Akamsi A. Tachechung, khüdu, atsilo tangkinang. Alobu Michael, Pastor, Nagamese Bethel Church, Chumukedima. Father, we come to you in the name of your Son, Jesus Christ, for who you are and what you are. Thank you, Lord, as we celebrate this, hallelujah. It will be a full of blessing. It will be a filled with the joy, a filled with the happiness, a filled with the God's love, oh God. Thank you, Lord. Hallelujah. Father, as we gather together in the throne of your grace, Lord, I also pray that, hallelujah, from beginning to the end, Lord Jesus, I give you all glory and honor in Jesus' name, with thanksgiving and prayer. Amen. Künyangse kihchore, alobu Saseki, President, Yangzidong Union Dimapur. Chonü chonü, pamchinya. Ko, ila, iza, langnürü, mumung au, ER D Sao, Additional Chief Engineer, NBWD. Akhudiba, ila, ihsa, Yangzidong Union ninglanü, mumung salam ko jing amüla jüre. Ila, langnürü, atsa dishanü dikehpü. Ihsa, majority, nührü, hitoi bamba, bekhyah khüdula. Nührünü, ihsa mumung chechonung ningla. Hiroh-i nü, nührü, Palu kula, adela lumung, pümde tsü AC kuki, kayang sünü tashinü pümba, tanye, hiba tsüti chechonung nengdang, pümde tsü khatarünü, nührünü, nührü kuthsi müsu sukonü, ko, nührü nyekhe, kuyong khüdunü, nührü khyang phamüling tanye sila, nührünü tsü apümnü tsü, ihnü, müyodenü, nührünü wünü, chiboroba, ihnü müyodenü, nührünü nguchi khangroba, nührü te, khüdu binü hütsü ihnü nührü yangthsa atsa ngunü, hütsü te tanyangre nü ba kuti ba tsü zo müdhere. Mütang mita Dimapur tsü, aneng Dimapur tsü müla, ya khüdu colony binü, mümüchedaba khüdu chaka lile, tanye sila, nührünü, roh-i thali tsonü ihsa minü, momo, yurünü, khüta rocho, hütsüroh-i ihsa minü, tsingronü, nguchi, tsinung nengdang. Khüdunü khüdu mümüchedaba, hütsü, müchedanü ninungba, mümidaniba, müidanü ninungba, hiba momo, hi program, thsanungba, hita, ihsa chungrode, nührünü, la khülanü, thali checho shulüm, te künyangre nang konü ta, künyangchoba, hütsüta chong shire. Hila, ihsa, langnürü, Mongmong au, Azit Tisao, abinü, mükünyang müsa ha, khüdubi, abi pümji lanü ta ihsanü, Mongmong amamüi nung khüdu, aba sang chanung atseko, mükünyang müsa ha, abi pümji la khüdu la sonyere. Thalinü, adesü, arüh, aba tikehta, ila lama larü, aba teng khüdu ya khüdu. Künyangre, müso. Wala, wala, iya, iya, lo. Wala, wala, iya, iya, lo. Iya, wala, iya, iya, lo. Iya, wala, iya, iya, lo. Wala, momo ta che pam chirati. Wala, chiren chono mi kitsare. Iya, momo au Azit Tisao. Iya, chiren cho künyang kachore. Wala, Sangtam rü momo akünyang no. Wala, shahora trezaratinü. Iya, Sangtam yucho shamabiba. Iya, holo holo mi kitsale. Holo Sangtam rü lazaratinü. Holo along ze shatrorong tsiba. Iya, Sangtam rü yongbi tsaole. Iya, akünyang nung along minung. Holo, akuti kelang nürati. Holo, chünye arüh tsü müngunye. Iya, arüh nguchi atsa lümti. Iya, arüh lümchehnü longmire. Holo, arüh tikehro chonitang. Holo, arüh nguchi atsa nengdang. Iya, arüh kukhi tsuzarüti. yang Tsingrangba-nü müwajüso. Wolo ihsa jümürü lirode. Wolo ihsa turüti lirode. Yang yangdong khüdunü khüdude. Yang rothsanü ata kyarocho. Wolo chünye hiba shang hilala. Wolo Tsingrangba yusi hiroba. Yang Bible chah yutsinü rore. Yang lithro yangdong bekhutsile. Wolo akirü langnü rütinü. Wolo arüh kaka chah tropiba. Yang alimih bekhuno tsile. Yang turütinü künyang yale. Wolo Sangtamrü langnü rütinü. Wolo yanglih yangthsa thsarütinü. Yang arüh rongtsu atsa biba. Yang ihsanü karü dikehle. Wolo Sangtamrü mümong ninglanü. Wolo ihsa kukhi müwajüso. Yang ihrü lungmi kihlanü. Yang achangka tsü ihrü salam. Wolo, wolo iya, he wolo e. Wolo, wolo iya, he wolo e. Iya, wolo iya, he wolo e. Iya, wolo iya, he wolo e. Ihsa, Mongmong Ao, azi Engineer T. Sao, Additional Chief Engineer, Nagaland Public Works Department. Akhudiba Abüdongba nengsere, ko hila, nührü kiti ro liro, Abüdongba-nü nührü apüm alaa müwajüso. Ihsa Mongmong adesü. Hiba English yunü thingthang, togetherness forever. Lede liba, müchang liba. Hütsü yo Mongmong adesü tsü hütsü. Togetherness forever. Ko Mongmong bekhyah hitsü 6 days. Nyümong thüro tashi mongnü müchang yang mahkhang tsuturü, mahkhang shangrü, shirda konü, khütang künyang tanü, alang alang yo Tsingrangba khyang müpüba, hütsü yo bekhyah tsü ihsanü Mongmong ko tsüre. Nyümong thüro tashi, adikehba nyümong first day, hütsü tsü preparation day. Shika lasanü ready thsaba bekhyah. Ko nyümong anyüh asang münga thüro hütsü kyo alang alang papanü Tsingrang papa papa khyang müpüba bekhyah. Hütsü tsü mongnü nyümong khüdu mahkhang nyümong anyüh asang hütsü roh-i khürü khübile kihkung lababa. Mahkhang papa thsanü Tsingrang khyang müpüba, hütsü yo bekhyah tsü every day, nyümong thüro tashi, yang apüm, mahkhang family apüm pümnü, künyang tanü, khürü kulanü, liba. Khürünü misü mahkhang khürünü shaka kesünü anyemüyang künyangtanü liba. Hütsü bekhyah tsü tsü. Chünye te ihsanü mümung tsü modern context la rokhang mahkhang ihsanü yonyiba tsü Abüdongba nengseba. Tunüo kang ayung Abüdongba-nü khüta ihsa khyang chosho mütse fürü mahkhang papa yo langla. Khüta Abüdongba mahkhang Tsingrangba-nü khüta ihsa khyang chosho. Hütsü nengdang nyümong müipi papa papa pa Tsingrangba khyang anengse cheba tsü hütsü licho. Alang alang aneng. Tsingrangba sü alang alang aneng mahkhang mübüba müyaba hütsü apa thsanü thsan nyümong tharo tashi mungcho tanye chünye tele ihsanü kheba Tsingrang yuje Tsingrang tsü müdhero hütsü tsü Abüdongba Jisu. Ko adele ihsanü cultural asi ko asi shangla. Akhudile Tsingrangba tsü ihsanü mümüdhe. Tanye ihsanü müdheba tsü hoe. Abüdongba-nü ihsa troko. Tsingrangba-nü ihsa khyang müiko. Hütsü nengdang mungmung tsü thsare. Ta chünye tsü ihsanü müdhekonü Abüdongba Jisu tsü ihsa yo troba. Abi yo ihsa yo salvation tsü tsü. Hütsü nengdang ihsanü mungmung tsü nyümong adrong mungnü mungnung bekhyah tsü müko thsache tunüo nyitsarü apüm tsü busy life. Ko alang alang duty liba tsünü nyümong tharo thanye mungnung tsü müko. Hütsünü ihsanü adele nyümong khüdula Christian yo shang hütsü yo system la nyümong khüdu du mungnü Abüdongba nengsenung. Ko ihsa shu nyitsarü apüm tsü yotanü lede ihsa tsü khütoi togetherness forever lede nengdang. Shülanü khüdu thsashu shulüm ihsa nyümong khüdu thoshenü Abüdongba mungba tsü thsare khürünü date asangla chünye tsü adrongnü, chünye date asangla mungyale khürü tsü date khüdula mungko khürüle nyümong anyüh asang tashi yang aditi mahkhang, family aditi le nyümong anyüh asang tashi mungle yanglale khürü yanglale nyümong tharo tashi mungle hütsüroh-i hi apüm tsü Abüdongba nengseba. Ko Abüdongba te chomang ko yonungba. Hütsü yo mung ihsa new generation, new limih liya hütsü tsü lile. Tanye ihsanü jümüri yo bekhyah ko shangnü shang biroba cultural hiba heritage. Hi ihsa nengdang le heritage khütoi. Adesü tsü hiba hi khunü ihsa shu ko ihsa nyitsarü tsü identify thsakoba. Ihsa sü Sangtamre, ihsa sü Yangzidongre, ihsa sü hütsü yo shange, ko hütsüba identify thsaba bekhyah khüdu. Ko müchang yotanü Abüdongba nengseba. Müchang yotanü hiba cultural tradition tsü münücheba ko akhutsirüti khyang chomang ko yonungba bekhyah. Arüh sü lümchehnü, taurü khyang sü lümchehnü, hiba hi künyangta liba bekhyah. Hütsü ko ihsanü mungre, ko hi tsü lede, shangnü shang tsinung e, lede, ihsa akang ayung shirdanung e, ko ihsa du mah, ta ihsa tsurü shang sü, hütsüri culture, hiba culture tsü, khüdunü khüdu generation khyang müthehsohnü bibaba, hiba shang tsü mungmung khüdu tsü lile. Hütsünü chünyang, nührü apüm te mungmung yo amüi, mungmung yo salam, ko mungmung yo amüwa. Hütsüri apüm nührü family, nührü limih, kukhi müipi Abüdongba-nü nührü müwajüsohng. Mas. Ihsa langnürü atsanü, abi lümlong, ke ro ihsa te mungmung atsa, achonglang ihsa te changdako, apümnü nyicheh, nyichokoba, nyichelong te amüla lile. Mütozah Tsingrangba-nü, nü langnüba la, akang kukhi ala müwajüsohng. Ihsanü, thapcheh münga yangnung, hao, atarü mülo. Olo iyo, olo e. Olo iyo, olo e, he ya. Ele ye, ele. Ele ye, ele, he ya. Akutiba ihsa Tsingrang, ba khyang anengse jüre ya. Jünye hiba nyümong la, ade hiba bekhyah la he ya. Aza azi khütoi, shibülung nü ro liro he ya. Nührü apüm te yu khüdu, yonung tsitsa nü nyiti he ya. Ihsa tsurü bekhyah la, hiba momo tsüti he ya. Yongkha shingte künyangta, momo tsüti kyo rocho he ya. Turo arüh bekhyah la, müklu tu ya chirocho he ya. Jünye ihsa shahila, lamding kang la aryanung he ya. Turo bekhyah nguchiroba, hiri apüm te müzaba he ya. Tsutu jüni sharümaya, rashibülung amüchangta he ya. Hiba tsüti mongchoku, nyitsarü ala suchesoh he ya. Ihsa yunü la khirü, amüdherü jürosoh he ya. Liwanung kang ayungla, khüdunü khüdu te tota he ya. Ihsa kukhi apüm la, Tsingrang-nü lede langnüsoh he ya. Aronung kang sü hiroh-i, mongnung tsüta kitanü yi he ya. Ihrü lomi kilanü, achangka tsünü tsire he ya. Olo iyo, olo he. Olo iyo, olo he, he ya. Hele iye, hele he. Hele iye, hele he, he ya. Künyangre, alobu, Yangthsa Siriki, General Secretary, Yangthsa Union Dimapur, adi apu khyang pekya ibuche. Künyangcho, anyingba, Yangthsa Union Dimapur Committee, ko ihsa National House, ko shibülung riri, nührü apüm, künyangba, ihsa Union nü lakhinü, nührü kang müdhesohre, ko chünye nunglam la, nyitsarü khüdunü, nunglam baba la, participate thebinü liro, ko thali tsüsa aro, nguchilang baba tümung la, nührü müsijanü, rotanü, kajanü ihsa, ako, ngunü thamnü rode, ko, Tsingrangba-nü ihsa kanglang nührü shulong, nührü kuki, atümung sa, müwajüsoh, ko ihsa, yangdong, kiyoksa, hila, ati sa turiso, lang apüm la, Tsalang filang tümung la, ihsanü mümüwangthang, tsürü apüm la, müchim müchimba thsa shusu, nührü the palam nü, yanü roko, danye, ihrü, ihsa union lakhi le, tu nührü kang, yonung müli, chomong sho kiku, ta, union lakhi nü, nührü kang müdhesohre, ala thsa ihsa, kiyo, müli shosha, thali, la, cho hilang tsü, song, pia tang pia tümung, arüh khülanü, higher basis ajoku, kuthsinü müchi müchang, Atsong mütore, kangmai ki, thali, ala tsaile. Romang, yonyaba ta ihsa, yara officers di, arüh khütiyo, hila liro, arühnü, müsusunü, yutsi lisa atümung, müchi müchambala, arühnü, amüling sanü, checho, so, belanü, romang ko beyonung di, shanang tatsu, kanye, ihsa, yu arüh kang kyonung ba müli, ihsa, Tsingrangbanü, arüh lang nü so, uki amüling atümung la, ako, nüba amüwa pa thasonung, o, nyitsarü khürü kyo, chünye sü pülongnü, ronü linung, nührü apüm ihsa union nü, nyanse, thüzoba nü thüzo, thomang. Maso, sükuna, akünyang yuko, Tsingrangbanü, mütorza nü tikibala, akang arang mütoso. Ihsanü thapche apüm thümnü roko, adi ihsanü, amülongnü achingka dangkhidangnangnü, thümnung. Chünye ihsanü, künyangnü shirda bakhangla ihsanü, künyangnü mongchode aronü, mahkhang tsuba yungba atsa changdanü, ihsa changda tsuba khangla ihsa amüi, hilanü tu changpeba, mahkhang hi tu changpeba müthanung, ta ihsa, ihsanü künyangnü romunü, ihsa amüi changda chode aronü, ihsa suro nyitsarüti, ihsa amüi, mücheba khangla lede, khüdunü khüdu suro apüm la, müitanü linungba nengdang, ihsanü müto, ihsa suro nyitsarüti nengdang lümchehnü, hiba thapche ihsa adikehnü achingkachi Tsingrangbanü khürü kanglanü chonengdang, abi khyang anengse chonü, ihsa müchanü yuva chüro dangkhidangnangre. Amen. Lucky kang, lucky ko kang la zin ko ho. First, aro second, third. Khüde ze. Eki ase. Next. Khüdu bi. Chalo. Chalo. Second round. Para, para, hoise, aro. Aro, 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 hona, hona, ha, ha. Hona, hona. Aro, maribi, maribi, thakabi. Yes, yes. Apuni kam kuribi na, tu kam kuribi, jam, hona re. Thakabi, thakabi. Ha, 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 thakabi. Olop pora pora na. Ha, ha. Hat pora namaribo, hat pora namaribo. Iman bhal, iman bhal. Hey, thakai kina kira dise. Iman bhal dise. Char jon bi first prize paise. Ahibi, ahibi. Char jon bi first prize paise. Tel iman khabo pare na kyo. Madam, masi jo tu da. Mane. Khai kena lobi. Oi, apuni khan momo ase naki? Momo. Ami ke bi. Hoi, hoi. Momo lok paise, khai dibo. Ami ke bi rakhi diyo la.